Lah bang, orang 2019 tega banget ngasih jajan sama saya. Lah saya dibagi duit 1.000, 1.000 dapat apaan? Baru bagi saya sehari 100.000, 200.000. Lah saya orang duit saya takut hilang. Saya takut hilang duit, mendingan saya karetin aja. Kenapa apa kalau misalnya sampai duit 100 perak, 1.000 perak nih. Kalau kita jajan hilang, kita mau ya kalau habis kita kagak jajan. Tega buat bapak. Huh, udah ah, biar sampai jangan hilang. Saya karetin aja ya. Kalau hilang saya jajan pakai apaan? Ah, dah, gue mau tidur.